So for me say we can 100%. Ama we are seeing na to say o boa ye dadafo wo ye kromfo wo bonopo say no kura se wa je ne ka firi ni nsam a wo nya me chem say no kura people say na bia na o ma me no o betimi asama no court eni o so wa je ne ka ma me utie me a me se kwaje wo ka sama no na je wo ka no ye wudifo ne akromfo ne apobofo Apostle Mami me pato. Mami on timi nyo hwe, aduro bia ntimi nyo hwe. Kwajuka na ye wan odi sika obabesia bire nani. Emoja esam nani hu fifire. Aye adwuma toka. Ofenya sa kwanso age ayi Ghana fini se. Oba ka che Ghana for ni wi say I'm a man of God, prophet. For me, Mamma Aquaba Shunko, ever too much GH, if you can say so. Munia banana ama ovusia enina dano trending issues sebe piemu ewo o my ganemuno and no any to dry edisumo and tije pre and ensama by who be yapa say ye di emu enchemu ebebremu busia for a while now no a year we share the two sit show no just a 1 more year or 2 1 ma subsequently no baba could be abaso as guest at a wabe church in seminar was shall say what churning sem de see send a year prophet nine gaze on in edi shemu ebesi a year asofa ho do no mo edi enshemu nebusa for obameka no asemi eye ama born again na nsɛntɛm no ɔkyɛkyɛ ne ntɛm no wakopo ɛyɛ ɔsɔfofoforo edin na edin no ɔbɔy wanhyɛda enyina so saa nanso asɔre din no ɛna ne de yɛbɛgyina so edi akyɛkyɛ nkɔmɔ ɛwɔ ahase na meka no ama born again asɛm bi ɛfa ɛyɛ Victory Bible Church penipa ɔda no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɛbere bi a etwam no ɔyɛ n'adwen sɛ sa brain no pese won saka no won fa Jesus na tese won ye Kristo ni pepepe no wo de nsem ekoto eye sofu bi enu ma tese recommended sofu bi e de man so be ni deliverance no na deliverance ni emu no ne kawa e hye no sofu a wo bo deliverance a oye sofu peni a woda Victory Bible Church no wo yi kawa no efri ne nsa se ne be ya eye deliverance ne ebesi pi so wanya ye na dwen se wo da nechi a che wiase ne tese ade bia e connect no to wiase ne se ye nje emfi ni nsem se ne be ya ni deliverance no ebesipi enti eno enenam so ma sofu a woda eye Victory Bible Church na no eje sa ring no efi ni nsem na ama born again chiremu a wo se since we na join we si na join to be say si ade de woni wiase eni twakan bia no we na de say nyama we nya fi wiase eye aboso no so awakọ ensuo so awakọ gofo no mo enya enkita wode bia na nka obepe say wo mu nyama e wono ho nia no wo ka obesan ne chidi akoma o mo se na be ya wo mu timi nyina bibia so biem ensamba ne nchen na no eno de to so fu nanim say enkakawa na wo yi free ne nsa during deliverance nka won fa ma no se na be ya ensuo tumi a wo koje sa akawa no efi ne nse obetimi adane kawa no ede amano na no na so fo no eye no kona bra ene say ochina say ene meba ene fa ha amata say sofo no ade ne enya mfaso nanso ono emu no ade wo hia fi sofo no no won pese wode be man na we na Ghana fo bi say Ghana ha sofo ankasa no wodwe wo nsem kra wo nheda enti ase expose ko ebe ni ase nye ma asem a eye ring bi eye oil bi eye nyema bi en wo mugina so ede ye san nwuma nti sofo we so a ya bebo ni di ade afra a yo di fo kesa te Ghana afa na ni ade te say wa gini din wa ha say no aye ko fo dodo na awon amom pese mo hu say eye ring kawa ebedi sa asofo na say bi hihye no die mpa na gyina die nti na wo mugina so ede ye enwuma e wasafo emu enu tebusafo enkomo wei ene nyama bi ekeka won nti jebre apostle ajiman pempe e wo ha se ne de ye ne no ebetwetwe enkomo ede afa sa nyama no eho na asafo woda no eye the Bible Church of God 7 day I award Tuba Junction enu to jebre enko bebre aye bedi enkomo wei ye ba.
Twan so emamo akwa babiem. Apostle. Isi ayachu. Isi ayache. Ibi aboko. Asmi hu ache. O nyame adom bibi aboko mo ye pa. Na o twedi ampon da woroma. Na won so ho ye. Na me atomi so ho. Wo sure. Ba papa bi. Apostle asa for many aso ho ye. Oh, Chris adom ni Yankopon do nti obi a ho ye. Na won so ye ni fiefo. Bibia ye boko. Apostle yenko nsem ni mo straight. Eye mame ama born again. Ore ni nsem odi tu dwa na opa a kire se sisi ade wa sakra. Enye ne opa kire se o sakra ya che 3 years imponu a wo tu amanfofo kanyame asempade a kire amanfo se na be ya wo be sakra nti bibia kire se require mu no wa sakra. Na also apostle nsem bi wo ha wa apostle sa ase ye man require man ni bie nsem ne so ni aye na so apostle a che se osofo pani bi sorry oda no Victory Bible Church e wo Ghana ha say na osofo no taking it through deliverance na deliverance ni mu no ne kawa osofo no born deliverance na ne kawa ko disofo no occultic abosom tumi ni bi e kawa mo de man no bi na obo deliverance no oyi free ni nta say te se wo twa kan e da onne sa honhom ni ntem to oyi kawa no de free ni nsa e wo deliverance ni se na be ya ono omunya twakan bia biem sofo na ye free nti sofo na yi nti mama ya boso sa se kawa no ohia se na nka ne repentance no ebesipi se obi a oje na de bia nka wasa de na ko ne chi bia komo nka ko se na oni ni asem bia biem na nso kawa we nko a no sofo na ya na adwen se kawa no onfa ma no mama na asem a wo ka no ama bon great asem o ka se sofo ne nfa kawa we ye free for deliverance no san fa ma no edi musa yo ozua ama me nyame din da wase kupon nshira wonso onshira adwumayefo ni nyina apon nshira wonso na mo bibia nkoyie mam amen no ntwere obi adin won kwan mam amen ahwefo tiefo mo nso mesre nyame onshire shira mo na de bia mo nya bere na mo too much GHD mo mfa ni agro na mo ntie na eho ede amen edin sempa ene eba na me yere ne me ma soro ma nyina nso me chia obi a okay asamu no obusa me no hu very delicate inti am kasa say so I am a born again me de oso wa sakra but me hu ni say on sakra nwie eja de nti na kasa me hu no me mano up to 100 ya on percentage, you know, me man 40%. I know sakra. Hwe obi sakra na dwena. Wo kwaje abosom ene niema ena wo di bu nipa, wo di ye nkonwa se nipa adwene. Agi musika. Ma wo na so wasakra. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ewurade se obi ba Kristo mu a, no aye abode afoforo. Na niema dada ni nyina twam. Hwe afedi bibia ye foforo eti ade bi e wo ho bia no koto twene toilet mi fa gogu toilet mi fa gogu bora so ana koto twene nsuo bi mu fa manipa fa mo sofo ene ti no wodina so e de age kawa ne fi sofo ne nse se be de ne otimaje wo so on deliver wa sa che wadwene wo Kristo wo wiase wo ba Kristo the only thing obi no wetima deliver na se sa deliverance no and Ghana for ni pa bebere you deliver for what one kasa was akira the betuma deliver Christ nko for you from to the abuada no bon pan na ka chen Yakopon say awurade Yakopon ekwan we am fa so nkrofo kun kofo yiri apo me boy kofo sika magie abosom enipa makunkum wo mo abosomuzum na me dada wo eje wo mo niam no awurade misraw fani nyina cheme se 7 days ya yes afase no we fase ni wi a afa niam bi akwaji firi bonsam wo bia no koto ni nyina tugu don't go to any pastor any prophet anybody else in this world and then your friend say what you deliverance no kura wa hene wo Bible hwem Zacchaeus Luke chapter 10 Zacchaeus papa bia no wo sikani a wa bu nipa bu no
Zacchaeus tie Me kind of tax collector. tax collector no ohunu Christ no ofudua go ne ni pandos nti na ohunu se ne nsabe kan ne pan so akere so de Yesu duru ha ohunu no se Zacchaeus ye si fom na ofie ena meda amba de no ko fie ko top no ene adofo no nyina ma Christ eno kache Yesu Kristo se menam kontompo so agi obi sika abo obi epo a akum obi aya de boni agi ni sika me bohum pre nan me tue ni pakro eti masache ma adwene na Christ ka chen se ene enkwaje aba ofie won so o ya Abraham asini enu anu no wan ko hosofo obi ana di for Israel see a deliver no. What is the meaning of deliverance? Deliverance no wow ho ni pa na deliverance. Apostle Metawase wo ho nanso sesi ade Yesu Kristo no ye hunu biem je wako neja ho wo so do yet otiase do nanso asofa ye no mo wo ho sesi an wo mo no ma ya kegine mu di ama na te se ye se wo pese hu Nyankopon a wo ye den wo kasa gu mfame ma wo ye den wote enu ti se me pese Nyankopon emra mababom mi ma ye mre esi ama ye bone na kokwa me ma ye mre nti se me pese mi nya fa hunde do se me ma pese mi nya fa hunde no mi na ma pe ele mi asase ne de mame se anamotuo ni mu no de meye ama me ma de sacha na sipi no e de ai se obi ene ndi mi kan se na Yesu Kristo so etimi di Zacchaeus kwan no saa so no so hia so obi be boa no e wo kwan kire mu enu ti so de no koto sofo e na asese sofo emwa no e wo deliverance because for sacred that me enu no ne bone ne sai Oh, mean kase onu why boni o. Ye say won di akoba. Won di akoba say o se kawa. Ya o kwaji fili se puom epumu o. Se denzumu o. Se butan mu o se hin ne fili o. Se mo ti akawa o. Wo de command of no. Na sofu no wuro say obeye ho adwuma ma nya sa. Se me de me nim se kawa no ebetimi akwatam ti maybe mpai bo mu deliverance. Oh, amma ai born again. Oni de wa kawa no. Okay. Anam unya mechero oni de wo kawanum eji oni se kawana kodi sa osofo wo se vitre Bible church sa osofo paninu oni de kawana timi ye enti no akodi no onti areji no sera wo fo so beje ade wo so wasachara meboa also de koma eye tumi a ede sa kawana de man se be ya na adwen sakra no ni deliverance ni be di mu se de wa be Yesu di a woni hu bia biem eni twaka wori koma ayi bosom na woje ade ni free ho na osu asacha oni bosom ewo takabe ade no bosom no woni ne ko apam no se apam no de ebetuma break apam no Jesus Christ. Okay. And Christ no wafa no ejeni ma bia bonsam de ma woni hu kwasa de koma ne back tugu otimi yo hu bonsam timi yo hu ezo tugu endi so wan to amuna hu wa hunu kwa na ma born again wa hunu kwan no de call sofo bi wo se aga sofo no omo mpa me na sofo no si saade no obe yafiri ho ama no ti waje kawa no a onya ne chiri die mo mfa de ode be bia mfa so na babu so obi abesoa na de soa wo ti ase obi abesoa na de soa so zo mfa ma wa wo no wa din sakra na wa ba mu sesia no 2 Corinthians 5:17 they say obi ba Kristo mu a no ya body amfo na niam dada na ire atwam ne bibia amfo eti niam dada na wo ho verse ni nyina no atwam ko okay wo ti ase enya adwuma bio eti o mana ni akire wo mo ne de akire dai sesei oni ba na ono wa ba de no no wo so mfa ma no ona de so na ire akosoa no eti wonya akire de wo so asakra mpa de a wo no onya akire de no onye ne ho mo mpaye wo mfo nyame asam no enanti asase so na de oni so fo no ye no emfa so bia ni so bonsam ko je ne ho ade na se uhunu Kristo won so ncha bonsam more than 1 billion%. Christ won so ncha bonsam eni aduro bia more than billions and billions%. Na wonya Christ na go di kawane ayi enuro ni niam bia wo no wo je chai eni na ade ye bio wo de koma hwan wo de koma bosom wo bosom de ana so no so opia no ova manivai wo you give what to for say wo bonsam ni panti bonsam so ma ni sa vitre Bible church no bonsam ni panti no be so de ma no because so papa bia nke kawa no ko jiviri ni sa no ko be ka say me to atwene toilet tim ko to twene toilet tim ama onu agina hu se wa ide
wato Kristo toilet mu ensuo mu a woni ni nyina no mkọ sa ade etimi hia bibi na etimi hia na wo soja na ode atom no ahye ne dweme but kawa de etimi hia nti de hia ba bi hia toilet and river wato atro bia hunu bio no no so bu no ni brie efiri bonsam ho bonsam ho mo no munti eno wache se de be ya ode benye sika firim ena wo nso wasa kyan so oba no ama born again nyesa ama born again ena wo ama born again nso no wo obi afa na wa be hunu Kristo so atiase wa geneti edi Kristo abai ade eso mbo aba ho hwe mami enkai Philippians yentie asema Paul o kan Philippians chapter 3 verse 1 to 6 was verse 2 was munhwe ye wa knama no munhwe ye adwumayefo bone no munhwe ye twetiafo no na yeni twetiafo yen yesum Nyankopon huhu na yehoahoa ye ho Kristo Yesu mu na yemfa ye ho nto honam so ewo mu se ankame nso mi wo ohunam mu bibia me de me ho ebeto so so ofufuro bi esusu se owo honam mu bibia ode ne ho to so a mi mom na mi wo bie tieni ye o me ye be tieni a chese mi twetia da to so nwotwe mi firi Israel sifuo mu Benjamin busuakuo mu Hebrew fuo mu Hebrew ni emra fam ye Farisi ni emodbo fam mi tai asafo no emra anything ne fam wanya me ho asem tie verse 7 nanso anima nka eyame mfaso no Kristo nti mi bu na de hwere nanso ampara hakura na me pene kese no tie ha ye verse 7 Philippians chapter 3 verse 7 nanso anima nka eyame mfaso no Kristo nti mi bu no ade hwere nanso ampara me daso mi bu anima nya ade hwere be wurade Kristo Yesu huna eburuso nti ni nti na me hwe enema no nyina na me bu ni se sumuna so ade na Kristo ayame mfaso enti nka onya ni nyama ne nka mama ni pechire yes because you ring here okay kawai kani bi no na ni bi kiso na mfaso ma because no de bibi okay na ma nya ska na ma nya ni ono na nim de na onya firim okay ena wabeji Kristo adi enti sane ba ni nyina no wo se ehun ni mfaso bio na oboy Paul to ni nyema nyina gu nyema no ye na nya nyina honam fam tuntum fam de nyina wo gya mutugu wo so puni se bora so nyema na ne Kristo aye no mfaso adentina ama born again saka wan wo munu bora so ade wo ban ade wa to atune wo di ase wo eso bunisa ade bibia na kani bi na wo ye no bunisa bora so nyema ehun mfaso obio se Kristo na ayo mfaso se wo jiri se Kristo ayo mfaso dia ade na wo chesi so fu bia kodi mani vai anya wo na de bra so yenko so fo na ngase mu so so fo a wo bia ba but what must you ho mati wase pa yenwe so fo peni a ya ba ona se obi aba a wo onkakunu nim se ahombone adokoro na ama otese wa bompa ye gine mu aye ho akomkire ne akwankyire akese ade ama no okay na deliverance ni mu no ka wa ehye no a wa kire mu acho se ka wa wei wei ene de mama no nim se no so mfi nyame no waje ka wa da fini se na je se ongakono kra sa ba tire se fam ka wa mama a ene wo di se otena wo di se ye de fa ha me ba me ko ha me yese je se ka wa no so wa na dwen se won fa emma no na no die nti ena so fo no won be so de ka wa no be ma abai wa no ade ti no wa so obi ade a wo waje na fi bibi no ade na wo ji na fi mu no ade no wa som se wo sa fa mani bim so I was so for as a divo no wanye papa eje no chese wanye papa why counterfeit or you fake say you go born asuma no a anka kawanu kura no no ena bi gaga say anka wono wanye kan you say also you say toilet tim esuo bim no ni oba ni nyina ko no de atum na ko na mini pata no sen ko ye
It won't be fun ko echire nkoye akwankyere foforo se maybe empaibo bi no or the oil bi gusu echire no won't be fun yesa na wo de yesa Bible say fa ayi oil egu kawaso na ba yen senkyere ni se ote ho se wo kawa no wo te ho se ade efiri abosum mu wo te ho de ayede ebio ade no bi ade ode amawo senya rituals and say free abosum mu kra ne ade na ade abedi wa wo se fama na ade na fama woni mi de wo de yenti de na me se tofo no onya papa we can't have it body bia e di kwa tro fo no se urade aka wo mo e da ni ba mo de mo adwene ni wo mu nyansa adwen kase bia wo mo nya ya bo nsam na de ama wo mo what you say me catch us we wa tua ngoma kura kwachiri so you doctor professor ukuto PhD we lawyer we judge won hwe nkofo no be da da usu ni muma pa eso na se bia ayi sa odivo no na education kura no secondary school ya na na obi kura sa 7 no no dia drink kase mo dia drink kase bi tu wa wuni muma no sa no mu ya wo we ja Ghana graduate for bebre politicians bebre o mu mu da bia eso no ai book onimu woni unsia ne no na chese bibi techire o mutimi edibi oh yes se wan ko school ndu eche na woni nimde kase bia na kase obi e wa ko school akọ nkan ehu enya hu nimde ne otimi bu na chese bibi wo ha ebo ano yes se bibi bo ano bibi ebo ano ye bonsam tumi eno ne ma no nyansa yes eno bonsam ne mba wo mu nyansa ne adwene no okay eto wo kwa no won se bosumi ana se oduriyefo bi ho abinum ko epoase wo dia se ebinum ko ayi emupom ebi ko ewirem kwa yem achirichirichi sa ekokumiti ahonhom emotianom motia kwa de so on sheda ni enye kase bi akase pa wo e wo ahonhom mone emo so empanini ni tumidie wo kai Ephesians chapter 6 verse 6 to 10 obeche oni nyina wasi nya honam ni moja ni enu onya na esumo tumfo amone e wo so empanini ni tumidie ene enu omonya edi yenyiri ehuni sogiriye mu den ye mompaye so tiase aha na yemfa no kora ne mo yasene na anyame asem ye nkwa no yemfa nkuta anu ne betuma di wo mo so won to mo wo mo na wo obunsam wo no ne nkrofo ne ministers no wasoma wo mo eno mo yi adifo atufo yi eno mo di wo mu nyansa no mo adwene eni nuro ebi to bi no so enuro so ka ho enti enuro no wo mo edi sani pa adwene ja so bi wa dakraka edom bebre unya wura so dem se pe wa dwene na wafa apostle na eno no because asem bi obeka kire obi abeti apostle na eno no fa so be no benya wakawam because what jefu obi nsem ngako no so wasakra ngako no okoji wotumi no no so wasakra na wo de mpaibo edi age efi ni nsem tese awu abedi wo no fa so be na benya wo fa so bo se ayi wusuwa no da se pa fa so be nya se o se wono so opeska o ba hunya de na no be de nyeska se kawano e discover bre no edi mi na bi mi ka kire obi ya mi interview si ya mi ka kire se so bo be hu so wo se kawa e wo ne nsan benkum oni fo hu na hwene mienu ade obi akoji wo bebi se me na me di manim ne me se me hu ma akoji ade wo bebi na sesi ade mi se me mpabie masakra na wo waje a etumi ye mfa so de ma wo ade ye ma me letimi ye ma wa anka se mu ana se wono so okutani wo sunsumi wo mu eti ohunu kawa ne se de sitie okay spirit ye di akiri eti enye ti no mpeso de ma ama born again enti no mpeso de ma no because ohunu se de kawa no de ade akawa no betuma ye eti kawa chain chain ye de tu ko mu okay eni kawa no asofo no mebre wo kwaji edo na ye de hisse saa ne mu ene ma wo eti e ma pa wa na etwe dongba ese nipa krema nipa tie de wo beka bia so ti ase aha ebinu nsuso e de ye wo president ebi a eduro nu am ebi kura memene kawa no bia tototo yeyem so ti memene omo mene tu yeyem eti obi na no kasa ensamfo no nkase nkwase asem ne se hunu bia no wo be die di eje na se dade de ko yem aye ya emfa mu enya ni hwe enya se spirit ne dawo o ya mi ayi yesi mani fredie na ye nananom ye lopanom yesi duro bi ye fred nyinkyira duro okodibia wa america wato yem
enti kawa no be dan yam saa accident ntimi nkono bibia ntimi nkono yo yare obesori okay nyini ada obewo se nipa so nyini wa na bewo chese obeso otre wi ase chenti yankopon so ebesa ho nkasa ho onfiu sa no akodi waduro ena obenyina nyina no obebre sa ada obefi kawa na to o se pe ena obefi aduro na to ono o akim no owu so dia je asofo ni di se nro no bi asofo ni edi atrofo ni bi ayaba no wo mo yesa de no edi na me ka che o se hwe suro nipa suro asofo no edi atrofo no ebebre nye wo ji aduro ni sa na amano power ebema ni sika ebema ni dom obeji din obi abetene nka owiase nyina emane nyo honwa hwe Kristo aka edi ato ache se Matthew 7:21-23 wasi nyu obiara oseme se awurade ani nyina no bekosoro ahimem na de oye meja woso na pede wasi eda no eni ba bebre ba be kan kire me se he talking about false prophets ni ba bebre ba be kan kire me se awurade yemfa udin hyankom awurade yemfa udin tutu ahomone awurade yemfa udin enye ahoden ne bebre sankire ne bebre ana osi ni pa be kan kire sa atemuda ohono was me Christ me pemu aka kire sa ankofo ni se mi hunu mu da mi nim mu da mo free mi so nko mo amoye de entene won enti sangofo no ho won so yemfa ho obi ho atemuda no enya na sam Yesu ba na se obokọ jem kura mfa ho because asofo no bi ne adifo no bi ene Kristofo bi ne mitimi ka se sabu nsam jem nipa ba akofo no bekọ ne nipa dudu ofunu kura emon edi onu ne master nsam no kọ ene on so kọ obu on mi ka jiro pe se obu on kura nyame asa opa yam fa sane opa fa bible no kura fa ne to ewura ne to nkọ hye ne yam won ne nyame asa na kọ dem no mi ka jiro se obekọ ko pe afaduro adura ye de pege no anom no wa authority ti efinu na ayi bible na to atwene te nyame asa no on pe woni mu kra dabi say the divu atofo am de nyankopon din sorry yetiti come over you they are doing their own business ya bonsam and support to eja I'm born again saka simbi fa odifo no ehun osaka say enye ono nkwa na ade kra kodi wosofo no ho na ebre bi maami bi so a oba asori ho bi maami no ne ka okura a te say wodi twa ne ho sofo ne ko maami ne na ase ko ka che ne say wo peka ne de akọ program ase maami no se akọ sofo penyi wo brodi man nti odane ka no de ma no na odane ka ne ma na fe de famika blem na sofo abe ka kire maami na ka ne de ne say nipa bonifo bi a wo mu pen na kunu no ehu ka no nti se wo mu di ka na chi nti no nti obese omwa maame ne se wo yi ni mfi osan bu e mama me ne kra esuro na ehu nti maame ne ka se na ka no won fa kra se na wa be ka se ni babonifo di eche de ne won fa no wo mpo ama na fa na no no sa kwan na onam so edeje maame ne japade fi ni nsem no eye kwan pa so ame utumi bisa me question pao anode na wasofo wadi obi ka free ni nsem apostle and na make us o yazan o ya 419 ni hu dangerous crossing amuroba samuroba de oba o du aba no oba beji oba so na do no oba beji o na hu samuroba na beta ake wo ba we no de o ye no o de na dwene ni nyansa eni na drubi eni o de ye de ese wa dwene na de ka na ma entina make us o yazan omu che am Roberts so for odifo enum ni ade na ga de ene de e ma ne nyo obi angongon prophet pastor evangelist apostle no the so called reverend no ni ade no bishops no ni ade no titles obi abetima fa bi
What was why evangelist? I want to make a say, when you evangelist. One of our title. And it's our title, so you go college. And you are quacky. Our baboon. And you be our baby, I know I day. What? And you want yourself war. Where you're born some nipa. What to say? A conformity to say. Your work must cross way. Kwakubon sam. Kwakubon sam la ni bia. And almost now so. Convo bia yazana. Convo bia ye for one nipa. Convo bia ye udini. Convo bia nya papa. And when you say, Onyansa for no come. The only nyansa pa wagen and no come. What the nyansa and agony. Nyansa free yankopo. As I see nyansa. Was some the enemy. No, they are J. Ogan. Or say, Koto Gan Fitabra. No, I go to Gan. Now they are brain. Was what the year rich was among our arena open up. Emma son, Bebasso. I want to open. Not just a basso. A Jumana Pessica, which means every moon. Let my basso. William. Now, Kumu down. What the Guna Bosomoso. Would I say, Kumu down there and went down go Bosomoso, or down away? Or what touching a bar so? So the amount was no, on any year in a map. No, the I am quite no more. What's walk crying coming on me? Minimum got just a wouldn't be. Get him over. Sir, and got someone will be. I didn't know woman be. Oh, man, town, but can't someone who want to say, Kofia got 3 days and son of 3 days in a bedroom, no marrying on every. Oh, what just here? And you answer for? I know, and the son answer be. I know when somebody among Crophobia, a Bakrisum, I almost said, Christian Asmon, 2 Corinthians 11:13-15. Was say, San Crofoi. Send the pay as a month for a trough. Tell you, as a month for a trough. And to my four not therefore. Ya, only you say Christo as summer for. Now, so a money young man. The head Satan and Casampo. Et to me done in who yes a high buff war. It is an assumed for any crop one. I don't know when I said telling me, assume for. A radiation say, and Yadicasibia, the baby warm, said your university. And the goose will warm, or rather, a man in one. There was some crowd to be out to me, and done in home to say, an angel of God like Gabriel. Any other angels, no? And Michael, was some to me, and yes, Pepe, which no who before, high buff was there one some. One yet. One when someone yanti, and send the parent, some for me say, we can 100%. I'm a reason you have to say, or boy, and a for where you convoy, or Bonopo, say, no crystal what Jenny Curve in someone. Oh, Yamajan, say, no crack. People say, be an old man, or wait to me as a man court. And you also a Jenny car. Mammy would tell me, Monsieur Quajo car. Some man on a joke car, no, you would do one year convoy near Pope of War. Apostle, Mammy, me pato. Mammy, on to me not she, a drop bien to me not he. Quajo car. Now you want how do you see car or Babesia Brinny? A motor, a some new 50. I hear too much car. Often as a consort, I can't finish. Over catch a gun of only say, I'm a man of God, prophet. I don't watch me. 1 minute. I saw one be a Jimmy, any answer. Oh, say, I'm saying, Uncle Podoma, after 3 years of war, you walk gun, young pay a horse. I'm a Yassi, who never crown us with a software. No, Ferry. It is a minimum crown, take one. I saw Taria credit here, boy, me to me more. Why? Because Yan Ferry. We were 1, 2, 3, 4. Oh, now you send me. Oh, you mentioned Eddie, the Omoyano, a boom at time. Mamma quotation back me. 2 Thessalonians, chapter 2, verse 4. A radu was a big country. Mr. What you for? Muntia me. I may can't say me the Achelmo. 2 Thessalonians, chapter 2, Pastor Chobabu. 2 Thessalonians chapter 2, verse 4 and verse 9 to 12.
asemi wo show wo se na ono na osori na oma ne ho so etia de wo frɛ no onyankopɔn ana osom nyina ema ono ara kotena nyankopɔn sori dem e de ne ho kyerɛ sɛ ɔne onyankopɔn ohun awurade so sɛ bonsam akotena asori dem e de ne ho kyerɛ sɛ ɔno ani nyankopɔn wana akɔ sori dem akɔ sɛ bonsam te wo ya ɔno aka sɛ ɔne nyankopɔn wo ba hunu saa awurade ka so zuma asɛm eni ye ni suban ya atofo ni ebi ni edifu atofo no ya no ene che se obonsam ne tia so dem ho wo because enkwasi asam eni mu asam ense hunu enada atoro kontompo enwamamo aware sey ni ade nyina obonsam adwuma no eni sofo bi o ye san nwani bia no obonsam nipa ni prophet eni yankopon prophet odi yankopon prophet ena ato no so the verse na ni tie onu nso na ne ba no Satan no oban Satan adwuma so sankofo no omba no Satan adwuma so atoro tumi ni nsankyerene ene ahotwiri die nyinaa mu ene de entene na ada nyinaa mu wono wayira no mu esan se wanye no koredo ene wode age won kwa wenti onyankopɔn soma na ada emu ye den aba wo mu ama waji atoro adi no wobuona wanye no kra anie na mo womoni asode entene ni nyina aten yakopɔn asem no hwɛ wonyamese nipa pen kurenti wono asoma na ada emu oten adi abaga na foso eni wiase nyina se nipa nkoso nye atoro ni no wobuomo ayanye no kra na ani ni sode entene ni nyina aten yakopɔn na yesa ni woni nyina twedi ampon enu na sanda ayi no kra nso ebi wo Nigeria adi divu akesi amonte Congo Togo Ivory Coast ni ho nyina bi wo wiase ba bia wo onyankopɔn se enipa mpan kra so wo kyerɛkyerɛ nyame asɛm no kram teneni mu wonye se wontwene mfiri bɔne ho wo ka bɔne ani mo nipa mpɛ nipa pɛsɛ obeyi nkonya kyerɛ no obamana kwankyerɛ obɛhyɛ ne nkom akwankyerɛ bɛn ene kye esiri se nipa ebetimi agye Yesu Kristo edi no ogya ne bɔne nti no onya dankwa akwankyerɛ bɛn ne kye wi nkom se bɛn ne kye wi apostle me eni afa ye di ensem nsin na te se me dwo kra me nti ase won ti ase enso enti wodifo yi a woda Victory Bible Church anu no wakoye apostle futo ben and other man because allegations say that two no so no tun say enye de da form no sa enti den na wo ka che no de twa to kwa oh me da se owusuwa yami shapa dia me metuma ka che ni se so wo betie be dia kawan ada so de bema ama born again so wo pe ese wo so mfa na dia was your pedia obi ade give it to her back ana me boa fana de ma no o no ade odi kawa no be no on fa ye ayensan so on frɛ mama born again so ye no Christopher ofiri nyankopɔn de a wo mu nyina fa to ade no koto toilet mi fa koto ba bia obi ehu bio anya no ni hu kwa sɛ wo sa de koma okonfo na abosom no ebio bonsam de wo ba Kristo mo anya bode evuro okay nyema dada twam tuni bonsam ni twaka bia we 2 Corinthians 6:14 to 17 na was it twaka be ne Kristo ayi Kristo ni bosumsu ni wo ye so ye ye de nyankopɔn so vie enti ye se ye no ye hwe ye husu yie esum ni han enhia enti wo bi esum aba han mu a wo se mesako esum wo de na de agwade ye na agwade ede dia ukoji ye nyina enye emusuo ene nome ene apo ene krono enti ene ma enye na akoji ye ene Kristo adawoma Kristo abaye mfaso se de Paul kan ene ma ye mfaso dada wo se ne Kristo na abaye mfaso mo buni se sumuna so die enti ama bon na geyo sofo Bible Victory Church so Victory Bible Church so wo so buni se sumuna so ade bona so de ame wo he wo ti fie na se wo ye dua no dwabode ne banche
ayi of friends nam enya do ameko wa ya de nyina wi apraw fie enum ne ade na akoto wire no gu bora so a woni sa di akire mi fanya hwe wo fanya hwe wa dwene ko enko ho se wo di nyima bi akogu bora so wo bu no bora so de eniema bi no Paul ne dia de wo mu Paul so no e krakata ba o jani nyina no yi wo ye nyima ansem fata because before no nim Kristo so enti awurade ye na dom enti Kristo ba ye na faso eno wo se eniema ka ye me faso Kristo ti ma bu na hweye mta so bu nyima nyina de hweye ba awurade Yesu Kristo hu na ba hu na buru so nti ni nti ena me hweye nyima nyina na sa nyima nyina mi bu ni se bora so ade wo sofo ba Victory Bible Church eye bora so nyima ama bona ge eye bora so nyima ti ja kire die enkoje manenkwa wo so obeso a manenso ai o say obeso a mano enso apostle phone number etuja na yefinsi yo owusia hia me mame me das bebre yo atiefo ahwefo ewiase ayesum ndi mo sakra mo adwene ni am hwehwe no kure no nkyerɛkyerɛ Proverbs 4:13 wɔse so nkyerɛkyerɛ mu dendenden menjem kura no na eno ne wo nkwa yankwaje nya fi nkyerɛkyerɛ mu nyansankyerɛne cannot kwankyerɛ cannot take anyone into the kingdom of God enti midamase inhran kamo mo hwɛ me a mutie me ni no maniye wo hiam se betwetwe nkomo a kwan da ho 0544 26 14 054 0544 26 14 02070 200 11 02070 200 11 Inshan kamu nyina awo Yesu Kristo di mu amen Nebusia for enkoma mene apostle Ajiman Prempe to train ha ena ye di besi na social so obetimi follow too much gh ewo ye Instagram page @toomuchgh_ na biem so no wa share video we e di ama obi bia no so enya efutuo bi e di efim mi din de na ama owuso a da se na ye besan e di enhyemu bi makramo